Ilmselt politsei eelnevatest hoiatustest tulenevalt osavõtt tänasest piketist eriti rohkearvuline ei olnud. Rahvusraamatukogu ees hakkas silma paarkümmend politseinikku. Piketil osalejad võis kokku lugeda mõnikümmend. Meeleavaldus seisnes peamiselt isamaaliste laulude laulmises. Iga mees on oma saatused ja oma õnne palaja. Ükskord plahvat trapil, mis kogunenud salaja. Kohal oli ka vastasleeri esindajaid. Kunagine interrindejuht Vladimir Lebedev, kellega sõneluseni siiski ei laskutud. Oma kogemusi jagas ka 9. mai miitingul pronkssõduri vastu piketeerinud Jüri Bööm. Ennem nagu rahul ei jää, kui asi on maas. Ega siin ei saa, me peamegi kas või natukene tasapisi oma meeldust avaldama. Ja mina ma esindan praegu enamuse selle ürituse korrale, et nagu kõik on seda meelt, et ennem rahul ei jääda. Väga õige, ega sest teistmoodi ei saagi. Minu eesmärk oligi 9. see, et ärgitada rahvast nii kodanikualgatusele. Kõik on minu käest küsinud, mis sa 15 aastat uinusid, mis sa ei teinud. Ma ei ole uinud, aga mul oli ka niimoodi öelda, nagu see ikka see eestlase kannatlikkus. Ootasin ühe valitsuse ära, teise valitsuse ära, kolmanda valitsuse ära, aga millalgi tuleb ju see piir ette ja siis tuli midagi teha. Monumendi eemaldamist nõuab lisaks rebasele ka liikumine Alati ustav, mis plaanib omakorda meelt avaldada 3. juulil okupatsioonimuuseumi juures. Piketi korraldaja kutsus inimesi piketidega jätkama ka järgmisel nädalal, seda hoolimata siseministri palvest taolised kogunemised lõpetada.